Bien un jour on n'y croira plus. Un jour ou l'autre on sera tous papa. Et d'un jour à l'autre on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables. Dites-nous qui. Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés. Mais personne